Nadi sing thanai 9 tarik semano 9 tarik khorosa sarai poritonai bobuzaka heritage masala restaurant no bumani karana mo tam karan bukabo sing semia amo saram thangmaya tamaiga bunai rok criminal borok bunai nu jespunung tung chaida tong nadiaro borok bere nai thangnai phani joto ha joto ni no abo aro bunani borono bunani ulti bunani bokrop phateri bunani amot criminal act abon bagi police obo FIR khlaijak police ro FIR khlaikya tau police ro ni thani sing depend khai tong borok bomti investigate khaine report no abon bagi no sing tini TSF ni ngai sing bin garjano tubui oro NCC police station of fainai FIR copy rok nahaka FIR copy nahari sing tau borok kok khai tongo abon sing borok jekhate aro berenai thangnai phainai abo kono beparia abon bagina aro je kono borok aro tamo wansa tifra berenai nu aro ke bunani nan tongna amoto usti dia hain bagi bo bini capital je panis mana tomani manang tung tak didakti nai mothang nai tung nai rok tam police ko khanang na borok ko khasuna borok nainayo investigate lainai borok section bo khiglai kya section khiglai man ya bolo borok logino tabuk investigate lainai abono borok collect ne report rok bos section ki koy borok khilega 325 307 34 IPC je bujana tabo bini sak bo bahai dokuman kabo oto bokorok phati stitches rok nangkha bokorok phati ni bini sili rok thebajak tabuk je bunai rokai je restaurant malik bo sasung jana kubun borok buja tongai palpu to lai borok dol no 6 jana rokai tong borok bujana bung to sumai debarma fight third year ha borok mane angono krei parao thangja borok phaine ara asuk phaiga asuk phaidrok se kobo hangkai bono ara ke side de gar ke khainan ni sabo nge side re khabo side ma se ngja nge tabro de hempo kan nge tabro de ni saka hangkai bo hainta are je thangari thangnani onto nang kha tabro so side nangba ani hema se washin bono color moi washin thabra de khigabo ama haita nge botaun bagi am hagi thabra na nang khana ereng ama haita an proshna hangke nge am bagino angsin borong no kobogo aro gota thangba dia asuk mane bokrok mane ama hake bole kokla rang hage ba borok bobo bujol thangnai bole jeto jol nei nosrai ro khir gorom jara hake bojol khangke tam la khab to chaimalia olo hake bobo chaimalia bokrok tam mai bu phaiga wasana bo mane thai phainai bokrok sing sang khangke bo hwajan hawa kolai thanga hake borok kangma afro borok kangma kudu khorok tamse bon dol khorong nei bo saichung hake borok pha just ar phai asuk haidrop si gota hake asuk haidrop se am hake borok garti khlainan hainai lama kon de ni san bong ke konori re khabo konori phana afan se ngja gya borok am hake bono taisi bong dol kangma a je bunai rong dol asik bang ma na bong no ro moi se bu ge borok khorok tam te khorong nei bo bon si serai rong ma am haida khorok tam borok ki sal burum dara thungai sal burum le asuk gya wai sawaisu college me ang ko adina to shanibar bong college bondo ge borok dol wai sawaisu aro go mala leita am hake borok bera leita সব সময় আবার ফেমাই জাগল তাও পুলিশ নি রিঅ্যাকশন তো হাই বসু জরাতেই বরক জাস্টিস নি বাগৈ সামু খাইনানি দাম রক কগরে কাবং হাই তিনি সারেগো বরক দর্শন না হানাই নি সাও কে আবো বসু জাতি খাইনা আবো তাবো নাইজাং নাইতা নকা যে বুজাং নি তাম কলা আং বুনামা